Абу Ӏусман бохуш табиӀинах стаг ву. ТабиӀ мила ву аьлча, элчан асхьабаш гинарг ву-кх иза. Цо боху: «رأيت أبا ذر», Абу Зар вац, элчан асхьаб, Дела реза хуьлда цунна. И гира шена боху: «يميد على راحلته». Эмкал тӀехь дӀавоьдуш вара боху, техкаш воьдуш вара боху оцу эмкал тӀехь. ХӀокху агӀор техкаш, кху агӀор техкаш. «فدنوت منه», цунна улле вахара ша, ша цуьнга элира: «أنائم أنت يا أبا ذر؟» Наб кхетта хьуна, элира ша. «أنائم أنت», наб кхетта хьуна, хӀей Абу Зар, аьлла хаьттира ша. Цо шега элира: «لا, ца кхетта». Юха хаьа хьуна цо. «بل كنت أصلي». Суннат ламаз деш вара ша, олу. «بل كنت أصلي». Ша суннат ламаз деш вара ша, олу цо. Абу Зар ламазехь хилла, эмкал тӀехь дӀавоьдуш хилла, ламазехь хилла. Абу Ӏусмана хаьттина цуьнга: «Хьенех, хьо наб кхетта ву?» аьлла, и техкаш гича, цунна моьттуш хилла цо наб кхетта. Цо хӀун олу хаьа хьуна? «لا», олу цо, вац, олу цо. «بل كنت أصلي», ша ламаз деш вара, олу. Аллаху акбар. Ламаз деш волушехь техкина-кх иза. Иштта хӀума ду. Цо хӀун гойту аьлча, назма олучу хенахь, цхьа мукъам олу заманчохь хьо тахкара галдаьлла ца хилар, мелхо а дона, элчан асхьабаш и лийна хилар гойту-кх цо. Дала декъал дойла вай. Дала дуьне а, эхарт а декъал дойла вай.